hai faji ke sing tini makai sing tiperasa kok borok salimane na kaisang sanai tam nengkai sini borok kebang matong na baksa beri jat hanai tongo daspa jat hanai tongo hayada dokhin ya jat utoria jat dohin kare jiba kaba hirok no kok nang kisa sanai nyorok no hingkai kok obose koila shahar bai Kamalpur hingkai daspa jat tongo do koila shahar bai Kamalpur hingkai daspa jat borok tongo ke borok no kok bisi ni kok kisa phelayo surok phelayo borok ni hingkai wansa kok borok sama hai tai sikam rok kok borok sama hai sur kokoi ya sur sujak ya knatok ya sur kokoi aba hai knatoknya ta knatok ya guys जों kaisa kamiwo thangmani ga afro masing masing gesangmani jorawo kai borok bo gobang ba kaisa program bo kaisa kamiwa amsayo program mo thangmani guys जों thumani nogro hamthaya hingkai di rok je जों telangmani asakna gobang ri gere jotona seri mano सम्भव ya hingkai borok ni kok samana जों busi buji ahisi ek kothai busi bujiya bujinani khub togo guys जों phungo thoi basa bayai borok sokpai sungpaika जोंना nophaikane himpaika borima chachone hinpai tam hinpai mala ati hini hinpai o norokla kusang baikana bile ni hinpai जोंना hingkai tamu hinbuko khne जों sangata kai kuda kusang kha norokla kusang baikana bile ni hino gatam hingka bujiliya जों nekolo kai ati kok bujine saka norokla kusang baikana bla ni hinpai mase kada kusang baike hinmani ati hinsing mase bina bo hinsakata o ahajang ka जों khabno bujiya ba nakar sidi do hni mahla kata norokla kusang baikana bile ni hinpayo kuda kusang kha ni hinpayo जोंना enggak जों doi bujiliya ta iabo haita abang kai daspa jatok ni kok borok samu kai daspa jatok no rano nakardi haipono abo haike kok phermani sur kokoi se ang sai khnariwo जों abo haimabo malaikha sabo sajaka hambai engkai omotini daspa jatok kok samani kok nang nok ne ke sai khnarikha hamoyolo tei bo sawo nai ang narung bagoi tubu jong